Raso iko bana runduaknyo padi, namun si randang layu-layu. Raso iko bana rusuahnyo ati, badan batumpang iduik lalu. Bae. Tu pas. Pas. Ba, buliah lah duo bakat dah. Oh, lai agak babakat sajo. Oi, di ma? Kua, Mak, Mak. Oi, basidek tibo di batang kayu, Mak. Capeklah turun, ari ujan, ah. Awak lah ambiak janjang, baa turun janjang. Makasih, Mak. Ko janjang lah turun, baa turun sinan baloncek. Makasih, Mak. Den pikia den ado dek abang. Cubolah abang pikia salamo iko kan. Abang kalau ndak ado apo, bang, labiah bang den. Kini ni namo ijo baa dek ang? Ah, bang, awak nah itu doh, bang. Aden kawan den doh, bang, ado telepon kawan den lo, bang. Sia? Yo, sia nan ka telepon tu, ngalo, bang, apo? Lain namo urang Kapolda telepon nanti tu. Muncung buah abang baurek namo? Kapolda duo bintang dak telepon tu. Bintang dia, yo apak bintang sama iyo aja. Amak, amak nelpon deh. Yo, ah. Memang yo apak barutang. Batua. Ah, bilo rencana apak bak bayia? Asa minggu lai. Bayia lunas kini. Yo, bayia, bayia. Katuju ko ka ditembak iko. Nah. Bayia se lah, bayia lah. Ayo, den bayia, den kasa lagi. Agiah ka ambo jadi, ka inyo jadi, yo. Cuma pokok apak barutang den. Ha, bayia. Jadi kan rancak. Ah, kini pandai-pandai Amaik lah, utang Amaik kan lah lunas dek urang. Caro den mamintaan kan tahu Amaik lai. Ha, buka lah. Cocok 1,000 rupiah. Iko utang, eh? 1,000 rupiah ko utang, eh? Ndak ado doh. Utang e bara? 1,000. Dari Dharmasraya den ka Padang untuak maurus utang 1,000 ko, ah. Iyo. Ndak nyo dek manyeringih den, saya. Ah, bakatea, Maik, ko mah. Tu bara ka jua, Pak? Anu, rato, anu tu lah, rato-rato, eh. Ah, tu, Pak, rato tu lah 10, Pak. 10 apa? 10.000. 10.000? Yo, yo, dan ketek, Pak. Balo ka marato ni 10.000, ambo ko pacah, ah. Ha. Bagaimana, Madam? Maha bananyo, kok dapek jatuah tu jan di padia, jatuah tampuang. Jadi ndak pacah dah. Ah, tu contoh dunia, ah. Dunia apa ketek-ketek? Ah, tu maha lo Pak jua tu. Tambah, ha. Tambah pasti mah abih, Pak. Mah abih kan mancuboan. Mah abih tigo nyo, Pak, mah. Mah abih ambah, ha. Ambah. Yo, ambah, mah. Ha. Ambah tu dia ni, maha lo Pak jua tu. Ambah, mah. Nak ambah, ya? Kecek se yo. Yo. Den jua ado duit tapi aku. Wah, gusto ni. Eh, bagus, wah. Jan tabangih se nyo, nak cubo. Tabangih se lo. Tabangih lah. Tabangih, tambah. Pak, tambah angin, Pak. Yo. Bara, Pak? 2.000. Nak, apa? Ado tiketek? Nah, ado itu salah je pitih, Pak. Makasih, Pak. Baru cari, Pak. Baliak nak doh. Kau tumbuk kalera, ha. Anjing, baru urang. Ndak ado jua, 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 jua. Kalau teko ndak bisa tu, tunggu dulu. Yo kan 5 juta pitih ko. Tunggu, tunggu, tunggu. Yo, Pak. Itu sia tu, Pak RT? Sia tu, Pak RT? Ko polisi. Oh, tunggu lah lo. Ko kan 5 juta pitih ko. Iyo, 5 juta. Target awak kan 50 KK 5 juta. Batua. Ha. Lecet salah nyo nyumbang sajuta tu, ambiak sajuta. Iko lecet mambiak 100. Iyo, ndak mungkin lah sajuta dituliah berang lo dah urang nan lain. Iyo, iyo. Tu 100. Berang urang kawan nan magi 100. Ah, jadi 900 itu Ambo agiah lo balanjo abang ko saketek patang, nyo ndak tahu tah pitih dari ma doh. Bali pitih tu jajan. Ndak bisa kalau rumah masyarakat ko pas-pas. Ndak elok ni bulan puaso. Ambo agiah ka abang ko patang saketek, tu di ambo saketek lo. Bagus bagian ndak lapor lo. Abang bara tingga lai? Tingga ado 100 je nyo. Ko ado 100 lo tingga lai. Jadi salamo ko awak bermain dalam siko ko ya? Ari bulan puaso, Cek. Indak, itu kan sumbangan urang. Jadi, Cek, sumbang-sumbangan. Jadi, bak barancak lah ya, Pak RT. Lah itu tu. Iyolah, kalau labiah bara tingga lai? 100. Cek, bara? 100 tingga. Bagi den saketek lah. Ah, ya, agiah den, agiah 200 ka den. Aman tu. Lah. Aman tu, Pak RT. Ari ka pulang, ari di dalam puaso, patang puaso ka. Dia bertemu. Okey lah, dia awas pak kalau ya. Masih lah sumbang ko. Iyolah, masih lah. Lain nyo. Ketek ni dia. Dah jual anak. Masih banyak, Pak RT. Jadi jual lo, Pak RT lah. Jadi, jadi. Jan kecek ka urang dak. Ba tu. Awak se tahu lah. Ah, ba. Kaba bini Kain hamil. Bini Kain? Manganduang. Oh, iyo, bini rancak. Ndak ka mungkin yo bini manganduang. Kain se lah 80 umur. Amaik lah pernah singgah ka rumahnyo. Duo kali nyo. Kok lai anak bisuak ka bantuak Amaik, Amaik ka Ndak mungkin dah. Ka bantuak Amaik. Ndak mungkin dah. Amaik ka rumahnyo manga? Ndak ado pai singgah sajo lamo ndak sobok. Ndak, urang curiga, bini nyo rancak. Iyo. Ko baju tu rancak, cak dalam rumah tu rancak, cak. Di ma bali, Mak? Di Solo, cak rumah di Solo. Ah, dasarnyo, Mak? Dasarnyo kain. Asli Solo. Badacak. Badacak. Ti maha. Murahnyo. Iko partamo nyo bali, Mak, eh, warna, eh, wak yo anu deh. Warnanyo. Ah, lah nyo, lah dicuci. Karuah aia deh. Berarti manduang mo. Cabik di siko ko, Mak, eh. Ko den sangajo marangguikan ko, Mak. Coba, coba. Ah, malam pakai se lah baju iko, cak den. Ah, jiko den cuci, Mak, eh. Ah, sabun tombak lah dah. Kalau bini urang, kalau bini urang, anu suko balanjo-balanjo ko nyo. Suko bana balanjo-balanjo. Bini Mak. Yo, ndak picayo. Uih. Ha, kuah. Kuah. Punyo jo, Mak. Iko nyo batik, batik, batik badacak. Dari Solo, yo? Solo yo, kuah. Den pakai bini Mak tu dulu. Ah, den pakai bini Mak. Ndak ngalabi den. Indak pakai lo caliak ang kenyo, dia nyo pakai lo. Piro rumah den ko baa? Iyo, baa tu. Engak. Eh, rancak kecek urang, rancak tu keceknyo. Anak tu. Kan ampek warna den, Mak, ko ah. Ampek lo aia warna den. Iyo. Tadi mah ko urang nyo bali baju. Diacak acak bajak, diacak tapi matang. Atau? Satapak dengan nyawa, atah dengan nyawa, Mak. Amulah je dah. Eh, Pak, mana? Jadi, iya, iya. Ini sebenarnya, Kak. Di mana lah? Ah, Apak dia lah tua, mandak dan kan selalu sama ada, Pak lah. Oh. Ah, Pak RT, ko Pak RT, cuba, cuba, cuba RT. Manga? Sore-sore ka patang dia mailian aia ko ah. Nyo malam nyo bana. Malam abang rompak. Iya. Nyo aia ko butuh basamo, ah, mah. Iya. Nyo siang sajo dia masuakan aia ko, ndak malam doh. Malam tu lah biaso tu, mah. Kasado urang masuakan aia malam. Iyo. Siang masuakan. Nah, nyo itu lo, kacau jawek tambah pula. Ha. Kalau ndak dibuek pada tu dah. Siang tu urang dateh, malam tu urang bawa. Ah, bagi aia ko, bagi aia ko. Ah, tu adi tu. Bagi aia ko. Malaysia aia ndak bisa kan? Kalau ndak bagi, bagi duo. Bagi ka sinan, bagi kamari. Ah, tu ah. Bagi duo. Duo RT mah. Nah, den laweh, apo, apo, apo. Laweh tu, yo, ah, bagi, bagi, ada bagi. Tu bada, bada, ada. Indak ado zaman itu, kini baca cakap tu, ndak ado ka kantua polisi, pai. Kini bagi aia ko. Ah, saparampek untuak Amaik, saparampek untuak Abang KN. Iya. Abang manutuik, Amaik mambungkak, abang manutuik, Amaik mambungkak. Jadi ndak ka namo salasai, wak bagi aia ko. Ndak, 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 itu adalah pesen lo di sekolah, di sawah ko. Eh, lai tamakan dek Amaik. Ni dah lah, tu lah kecil ka, Sumagadang lah, kecil Sumagadang lah. Iko urang lamo ko mah, Maik. Dah lamo-lamo dah. Ah, jan di siko, jan di siko lai. Eh, Bang KN. Ang ka rumah lu. Ah, Bang ka rumah lu. Ah, utang urang, lamak dah lah, lamak, Bang. Ade, ade, ade lah. Bara ongkos, Pak? 8.000. Ndak ado tiketek? Ndak ado, iyo tu betulnyo, Pak. Ndak ado tiketek dah? Ndak ado, tukari lu, Pak, tu. Ndak ado, tukari lu. Ndak apo, jauah lu cukuik, Pak. Makasih je, Bapak. Ah, naiak lah, Pak, Lik. Naiak, Lik. Yo. Oh, turun, Pak, lu, Pak. Bako mantan inyo ni? Yo, turun, Pak, lu. Oh, main lem, Pak. Bako mantan inyo mari ni? Baliak nak doh. Itu lagi, ha. Lagi kau je, ha. Urang yang tadi ni sampai. Ah, namo? Namo Sapri KN. Ah, tanggal lahia? Tanggal lahia tu ndak iyo kurang jaleh ni. Sabab lah lamo bana. Pokok e lahia ko kecek urang gaek ah. Hari Minggu sanjo-sanjo. Tanggal tu ndak jaleh doh, Pak Desa. Tanggal ndak jaleh dah? Ndak. Lai? Lai sanjo-sanjo ari kalam. Tahun bara? Ah, tahun itu awak lai baru balai jaleh tahun itu dah awak. Kan ndak ka mungkin namo Sapril KN. Iya. Lai sanjo-sanjo malam. Iya. Ndak ka mungkin ka duduak di siko dah. Iya, tu baa caro dapat, anak itu bah tu dapat ada sah. Ndak tantu dapat takana tanggal e saketek yo. Ndak takana wak ketek malu jaleh. Di baa mambuek e siko tanggal lai kah? Ubah tu dapat lah. Sanjo-sanjo buek. Nyo sanjo-sanjo ari kalam. Dek urang gaek lai nyo catat di dapua. Di dapua, ya? Nyo, nyo di papan. Di papan tu lamo-lamo dek kanai yo, anu ko asok. Tu lah kalam yang itam tu, ya. Oh, nyo lai nyo catat dek urang gaek, catat. Lai ari itu, ya, tahun itu di papan. Ya. Rumah lamo dulu. Rumah lamo, ko rumah baru, ko. Oh, ndak bisa cari papan itu? Baa lah mancari, Pak, ko lah batuka lah baru. Yo, ka dima-dima nyo sadiakan papan tu, kan? Ka ma ka dicari, gilo, ka ma papan nyo dicari sakian puluah tahun. Indak ko pitih masalah ko, Pak, ah? Anak itu, ah. Ubah se, buek se. Oh, ndak mungkin diubah. Namo Darmawan. Iyo. Tanggal lahia? Ndak takana, dulu lah mak ambo nyo kecek. Caliak papan balakang tu, nyo lah ambo surek sinan dulu, mah. Ndak ado mangecek amak sudah tu, kok sia samo-samo jo sia lai. Bacatat di papan tu, kecek. Ah, sudah tu. Jo sia samo gadang. Ah, sudah tu ambo sasakan. Ndak ado papan tu lah doh, Mak. Ah, ndak itu doh cari amaik lah, cek. Kecek amak ko tangah 2 bulan sudah amaik tu, cek. Berarti dulu amaik lai. Ya, kalau tahu tanggal amaik. Ndak itu doh. Ah, apak ko tanggal lai, ndak tantu saketek lah. Susah dah, Apak tunggu. Iko puluahan juta pitih ko. Apak tunggu siko santang bajapuik, ya. Apalah, apalah, apalah. Susah dah, ya, Pak, ya, Pak. Jadi dulu kan amak ambo pernah carito, ambo tanyo. Oh. Ah, amaik Jan lamo dah, Pak, ambo sibuk. Iyo, ambo tanyo. Apak tanyo se tanggal bara. Tanggal 2 bulan sudah. Amaik tu tanggal bara lahia. Itulah, wan, ndak tahu lo tanggal lahia ko doh. Awak kecek amak dulu dalam boyanan. Di 3 hari yang sudah lahia, nyo kapo? Ah, itu kecek amak. Indak satangah 2 bulan, indak 3 hari gapo kampo. Tanggal lahia bara, tanggal lahia. Itu ndak lo tahu. Kau tahu tanggal lahia, di tentara dengan polisi, itu ndak tahu den. Lai ka mungkin dibuek siko 3 hari sudah kampo lahia. Tanggal ko ah. Ambo tarang nah. Abang tu mangko ndak dapek bantuan ko, nyo lahia sanjo-sanjo, kalam-kalam kecek amak. Ati bo dek ang, lahia satangah 2 bulan sudah amaik. Iyo. Ati bo dek amaik 3 hari sudah kampo. Iyo, nak dicatat situ, siko, Pak. Malu, bantuan apo nan dicatatnyo tanggal lahia siko nan paralu takadapek bantuan apo? Itu ndak dapek kami, Pak. Bantuan apo nan kadapek? Apo sia dapat lah? Ah! Jiwa agak kanai. Jiwa, Pak. Utak sehat, banak sehat, cukuik kasadonyo. Cuma jiwa agak kanai. Jiwa, Pak, ya. Ya. Rawat jalan ya, Pak, ya. Jadi, Pak, jadi, Pak. Agiah, Pak. Lapan kali sahari, Pak. Hah? Lapan kali sahari. Tigo kali sahari. Oh, tigo kali. Ah, agiah dari Pak Dokter Lecet. Iya. Ah, minta ubek dulu, ah. Di muko. Rumah makan sayo tu, Pak. Ah, indak di ruang makan sayo tu. Di agiah ka katih lua. Di apotek. Tampek maambiak ubek apotek, Bunda. Ya. Ah. Assalamualaikum, Pak. Ya, Pak. Eh, mari, ya. Oh, iya, Pak. Ya, Pak. Pak. Ya. Pak, kan lah sehat Apak tu. Alah ambo makan ubek, Pak. Ya. Duo kali sahari. Mantap, mantap, sehat. Tingga ciek ko yang Apak suruah lai mah. Ah? Marawat jalan supayo capek cegak tu, ambo rawat jalan mah. Indak rawat jalan iko, indak jalan iko dirawat tu. Apak tu makan ubek, abih ubek baliak ka rumah sakik liak, baliak pulang, abih ubek baliak rumah sakik liak. Indak marawat jalan iko, indak itu, baliak rumah sakik liak. Makan, ndeh. Pulang lah, Pak, liak, pulang, pulang. Ndak jalan iko dirawat tu. Kopi cepat, ko cepat, ah. Ah, bali baa ko lamo nah. Mancari ban Vespa tadi. Ndak Vespa tu ban balakang muko Scoopy. Ndak ado siko doh. Ndak ado cari, ndak ado doh. Ko sajo? Yo, ko sajo. 11.000. 11, Pak. Baleh. Ko, Pak. Ko 10, Mak? Yo, ko 1.000, Pak. Baa ko gulo-gulo? Patang bantuak tu, Mak, baliak ti 1.000 lagi gulo-gulo tigo. Ha, tu ambo kurang 1.000 ambo agiah liak. Si, Pak, assalamualaikum. Oi, Pak, lai elok gulo-gulo ko? Makan se lah, Dang. Mat, iko lah kecek urang gaek, lah siko pancang. Kecek urang gaek, samo gadang urang gaek tu. Anu lai pancang ko lah duo juo ko mah. Dia lah siko. Dia lah cacak ko lah bayar siko ko, Mat. Indak iko urang developer tu nyo mintak jalan. Ndak tantu dek den doh. Yo sasuatu masalah ko disalasaian. Ko tantu ang panjang-panjang deh. Amak ang punyo ka. Kena pelasah, pelasah. Nyo pak ko mah developer ko nyo lah. Ndak, tak gitu betul deh. Kalau awak ka manjua, sapadan musti mangatahui jo mambali. Yo malah surang sapadan, bakolah dia pancal timbul developer. Yo ndak tahu. Jadi baa sabana, baa tanah apak baa? Nyo makan. Baa kok baa makan tanah, yo? Baa makan dek ko aku, ha. Dia lah makan, tang, dia lah makan. Mana ado nyo makan tanah apak? Ndak makan nasi doh. Tabao. Tabao tanah ka nyiak. Nan tanah amaik ko kateh. Baa kok babao? Mana ado nan bao doh? Ndak ado nyo bao, ndak ado nyo bao doh. Nan apak ndak ambo salah doh. Ndak, iyo, Pak, iyo, Pak. Baa tanah ambo nan tabao, baa taruih. Parai sawalah lambok di baru. Ah, iyo. Kalau ndak masuakan aia dulu supayo lambok. Awak dapek pitih ka jua, ndak ko apak ka malai. Iyo. Ah, awak dapek pitih. Ndak batua doh, ndak masuakan aia dulu, buliah lambok tanah ko. Masuakan aia. Masuakan aia dulu. Ndak bisa siang malam. Ko tanah ko je ndak pantang ko. Awak ko nyo pitih deh ndak. Ah, ambo telepon lah Pak RT yo. Deh, deh, deh. Ambo tunggu se ko. Di, Pak, di, Pak. Pokok tanah ko beres, Pak. Nah, ambo lah, Mat. Pantang ko siko tagak. Yo, ngana siko, ko lasah siko, mah. Ayam ngecek yo, tabao tanah den. Ndak ado tanah, ndak ado tanah siapa, Pak. Den ndak ado tanah doh. Beko ni bayar iko lah, Mat. Bako kadang-kadang siko ndak ado makanan doh, Pak. Ah, iko kan, Pak, ndak rumpuik makanannyo doh. Kalau di lua tadi rumpuik. Kalau jawi biaso kalau rumpuik ko beda, beda. Pagi lontong, siang nasi ramas. Makan jawi ko? Yo, tu mangko nyo gapuak. Ko gadang ko mah, Pak? Ko iko ampera makannyo ko mah. Ah, bara patuik eh? Ah, iko ko lah, kalau iko 25 salah, Pak, iyo. Patuik dagiang bara di lua tulang lah. Iyo, kalau tulang, Pak, memang ndak masuk kategori dagiang doh, tulang, tulang lo, dagiang, dagiang lo. Jadi kalau Apak nio ingin tahu, Apak timbang sorang. Apak bao buek lasiah. Apo, Bok? Oh, jawi ko timbang sinan. Bao jawi ko ka Lubuak Lasiah. Lasiah, timbang. Bao ka Lubuak Lasiah. Iyo, sinan tu timbang mah, situ mah. Apak lai sabana jua jawi ko? Iyo, tapi apak ndak picayo dagiang. Iyo, picayo lah. Kalau ko, mangalo ka Lubuak Lasiah dia, kalau ko nak meleset 110. 25. Ndak picayo apak. Ndak mati eh, mati eh bara? Mati 25. 22 lah. 22, apak tambah lah ciek lai. Hah? 23 lah. 23. Di urang 25 mah. Yo, ambo. Ah, bungkuih lah. Oh, nyo ndak bungkuih doh, Pak. Bantan ka tampek apak jawi ko. Jawi ko ndak bisa dibungkuih doh. Ah, iyo. Jadi, apak mambali kalau iko kan mati 23. Iyo. Kini ko apak mambali kan iduik. Iyo. Apak mambali 25. Bagus tu. Nyo lah mati lah mah. Indak mau kasih, oh, hargo mati ya, gitu. Hargo mati, yo. Mau jawi ko mati lah. Hargo mati jawi ko 23, Pak, minta. Iyo, iyo. Ambo manjua kan iduik. Iyo. Kalau iduik ko 25 ndak kurang. Kalau ndak picayo, Pak, carilah nyo iduik sado, ma ado nan mati ko. Tantu yo jawi iduik dia bali. Jawi ambo ko, Pak, steril sado ko. Kandang barasihan, aia minum babuian pagi ko. Rumpuik indak sumbarang lo ko, di ma bacari ko, di lapang goloh bacari. Bara hargo? Kalau iko 27,5. Awak danga-danga informasi kurang, kalau untuk korban ko ndak lai bisa diago-ago ko ndak. Oh, ndak, ndak. 25 lah. Itu bago namo tu mah, Pak. Iyo, dia ndak mungkin 27,5, dia bayar 27,5 tu ndak mungkin. 274 lah, kurang saketek. 27,5, 274. Kalau kurang tu. Lah mati nah hargo 274. Kalau mati, ya beda lah hargo. Oh, mati dah ya? Mati beda hargo, Pak. Kalau bantuak kini 274, kalau mati apak ambiak itu 278. Nan iduik ko? 274. Kalau mati? 278. Baa itu? Pah potong. Pah kulik. Oh. Itu dimasuakan sakali, mangkonyo maha jadi kalau lah mati. Ka sinan, Pak, ya? Mati maha dia, baben mah. Badabih, bacuci, bapotong-potong. Aduh, pakai upah tu, Pak. Bialah, ambo tu badabih, bacuci. Berarti bali iduik. Bali iduik. 27,5. Ha, ko, Pak, ah. Ko, ah. Ko kambiang kah? Yo. Kambiang. Rancak gadang sup, ko. Nak kambiang. Nyo untuak korban. Yo, bisa ko untuak korban. Oh. Tapi apak, piti apak sita mati. Lah. Amang kambiang kah? Kambiang ko, kambiang ko. Kalau anjiang, ndak bali ko, Pak, ko kambiang. Rayo bara bulan lah? Sabulan lah. Sabulan lah. Sabulan lah. Lai ko mungkin kambiang sagadang tu untuak korban? Ah, kasih resep tu. Jadi, insya Allah, Pak, kalau kambiang tu ambo jamin gadang. Kalau urang lain ndak mau ambo agiah resep. Iyo. Apo-apo caro tu? Ah, makannyo pelet, aianyo mineral, perasaannyo jago. Supayo nyo gapuak, lai bisa gapuak sabulan. Mangkonyo gapuak makan teratur, lalok teratur, jan perasaannyo kanai. Apak cakak jo bini apak, jan mukonyo. Iyo. Oh, ndak buliah mukonyo dah. Ndak buliah, ndak buliah, perasaannyo kanai. Ambo kadang-kadang di rumah ribut. Ndak, ah, itu ni ndak buliah kambiang. Ekonomi apak baa se ka sulik, apak bacakak jo anak apak, jan tadanga di nyo. Stresnyo. Stresnyo nak makan, yo jan salah ambo. Yo. Oh, tu tahu itu? Tahu nyo. Ndak boleh lah, nyo tapangaruah tu. Kadang-kadang tu ndak pernah stres tu. Honda anak ambo nan anu tu, tu kareh bunyi. Kareh, tuka knalpot, bilo paralu ndak usah pakai knalpot. Payah lah manjago tu. Nah, mangkonyo apak, jadi kambiang kalau ado di rumah awak, nyo lah hati-hati jo awak. Iyo. Supayo makannyo lamak, apak jagonyo. Apak lalok jo bini apak, jan tahunyo. Stres. Oh, itu ndak buliah? Ndak buliah, ndak buliah. Ndak buliah nyo tahu? Ndak buliah. Nan lain dah kacau, cuma ndak tahunyo bini ambo. Awak kan di rumah ado lo anjiang. Tu manjalak. Ah, ndak perlu. Kalau kambiang perlu anjiang. Ya. Kini kan ndak lamo. Santang lai urang lai, Ji. Kok ka anjiang, apak anjiang lah, Dik. Ya. Ah, salamaik kambiang. Ambo cek tigo pikir. Tigo ambo, saya salah ambo. Jadi, urang rumah ambo di rumah, Mak. Ha. Kan bakoke-keroke ko. Oh, dah. Oh, ndak buliah, jan. Ndak buliah. Stres. Ndak buliah dah, ya? Stres. Ndak buliah, mandanga musiknyo ndak buliah. Pi ambo kecek tadi. Ya. TV matian, HP matian, laloknyo tajago, makan tajago. Mamandek kambiang ndak buliah? Ndak buliah manjek-manjek. Berarti sabulan ko karaoke ko ndak buliah? Ndak buliah. Itu salah bapak. Ah, bapak namo gadang. Mamandek ndak buliah. Ndak buliah manjek-manjek, manjek ka panjang, ndak buliah jatuah ko. Ya. Yakin, bo, yakin, bo, kan. Betul, yo. Niang saya lah. Jako taranga dek kambiang stres. Ndak jadi pangurus-pangurus dah. Ndak. Gara-gara inyo ambo bansek. Taranga dek kambiang stres kambiang. Oh, itu mah ndak buliah. Ndak buliah. Tangka ndak buliah. Itu lah beda lagi. Tangka ndak buliah. Kambiang ambo taranga. Manyalangnyo gadang. Manyalangnyo gadang. Ini gampang berang awak. Ndak buliah. Senyum, senyum, senyum. Ndak buliah dah, ya? Stresnyo pokoknyo jan salah ambo. Banyak dek kambiang korban, nah. Jan salah ambo, kalau nyo stres ndak gadang ni, jan salah ambo. Nyo kambiang ma ko? Nyo kambiang ambo mah. Oh, iyo, bapak Thailand, mandenyo Pakistan. Iyo, kalau rumik lah manjago. Iyo. Kok apak yakin ka awak? Iyo. Insya Allah. Lah gadang kambiang tak? Iyo. Yakin kalau den. Jago pantang ne, jago parasaan kambiang, agiah makan iko, sampai ndak lalok den jo bini den gara-gara kambiang apak. Itu yo kadang kan tampak dapak tadi nah. Jadi apak mamulang kini ko apak ndak sato korban lai. Bukan ndak sato korban, kambiang ko itu yo kadang eh, bukan ndak sato korban. Oh, saketek alah yo tak ado batambah dagiang eh. Salah. Kawan Amaik kecek Amaik. Amaik kicuah yo den. Ndak peraturan ko le, le. Bajalan ni. Kini pulang salah pitih liak. Ndak ka mungkin kambiang sagadang tu ka dikorban. Ndak, kalau pitih tu kaji manurun, Bapak. Ha. Kini baa, ambo tanyo, baa caro Apak mambian kambiang? Indak lalok ambo jo bini ambo. Anak-anak malarang maiduik intip. Ya, betul. Dia manjago parasaan kambiang. Betul. Nasi ramas, ya, ya. Supayo capek gadang. Buliah. Bagi pelet. Ya, buliah. Cuma ka patang ko awak talengah. Aia, minum, minum. Aia indak, aia mineral bagi. Mineral, oh, ya. Mineral bagi. Baik. Ah, ya. Cuma terakhir, saminggu terakhir awak ndak rumah, anak mabian. Ah. Anak ko nyo arok yo kambiang ko ka gadang. Iya, iya, iya. Nyo ambiak lah MBG. Oh, nasi MBG dan dari pemerintah. Ya. Di sinan kanai apak. Baa kanai? Ndak buliah. Anak-anak se gapuak dah. Eh, anak-anak kambiang ko nyo punyo parasaan, Pak. Mangkonyo ambo kecek ka Apak, jago parasaannyo. Tu, jadi MBG tak murah? Tu jatah anak sekolah, pemerintah untuk anak sekolah lagi. Baa kok Apak agiah ka inyo, mangkonyo nyo ndak mau manarimo. Ambo, Pak, kalau makan nasi MBG ko, jadoh jak dulu gua lah gadang badan ambo. Gapuak. Ko lah gapuak ambo mah. Jadi makan bergizi gratis, Pak agiah ka kambiang. Tu ndak bisa, Pak. Ambo walaupun tukang kambiang, Pak, ambo tahu jo aturan. Jatah anak sekolah, pemerintah maagiah, diagiah ka kambiang. Jadi, kanai MBG ko perasaan malanggar peraturan, Pak. Perasaannyo kanai tak? Perasaannyo kanai. Jago perasaan kambiang, perasaan kambiang, sabulan dak manjago perasaan kambiang. Nan perasaan den kuah, sia manjago? Lengah se bini den gadek kambiang ko. Ambo walaupun tukang kambiang, Pak, jo aturan tahu. Apo lai ambo ado izin, Pak. Jadi, baa caro pitih ko? Ambo usaho kambiang ko ado izin dari Menteri Kehutanan. Ndak. Menteri? Menteri Kehutanan. Menteri Kehewanan. Kambiang malah Menteri Kehutanan. Nyo iduik kan di hutan ko, Pak, sabagian. Ya. Ah, ado izin ambo dari Menteri Kehutanan. Jadi, dak kanai MBG ko, ndak? Ah, ndak buliah, tu malanggar aturan. Ilang garansi. Jadi, ambo, kami ndak salah doh. Ini baliak sudah pitih liak. Oh, ndak bisa doh, Pak. Nyo garansi jaminan ko apabilo dilanggar, garansi ilang. Bali elektronik, Pak, bali TV, agiah garansi saminggu, kalau jadi, ndak pitih tak baliak lah dikanai garansi-garansi ko? Ndak bisa doh, Pak. Ya. Ndak bitu doh, Pak. Apak baolah kambiang tu, bitu tahun bisuaknyo gadang tu mah. Tahun bisuak. Ah, tu ah. Cucuk tu mah, rancak. Kini ka dikorban kambiang ko. Kini ndak bitu doh. Kini pitih ndak papulangan. Iyo tu, bah, pitih rumpuik tu lah, baik pitih tu lah abih, Pak. Babaik gaji urang sado pitih rumpuik, babaik. Nah, kalau indak ka Apak pulang, kambiang ko ambiak dek Apak. Pabini su kambiang ko dek Apak lai. Pak, Pak, bawa, Pak. Pak. Tahun bisuak gadang, tahun bisuak, tahun bisuak, pabini su lah kambiang tu lai. Biak tambah. Indak susah mau dicek. Iyo lah, Ibu Katan. Ini pasang katan. Iya, iya, iya. Gadang-gadang bana bungkuih, Mak. Ini kawan-kawan tak iko order mah kalau nak kurang ya saketek ya. Lamak buatan, lamak dah. Pandai, kalau pandai. Ah, Mak, murah-murah rasaki, Mak. Den ndak sangko, Mak. Elok kiro. Yo, rupo laki bini elok kiro. Ah, baliak den cek lu, Mak, ya. Pai baa? Tadi ambo liek apo ambo katan ni mah. Ko a ko? Sudah terima Lecet dan kawan-kawan 21.000. Ko sia nulih kah? Tiga buah goreng, tiga buah ketan. Ndak amai bawaan. Mungkin bakawan pakai kwitansi lo. Ndak den ganji, Cet. Den kawan-kawan kalau masalah majak ko ndak bisa deh, Cet. Mangaleh tu. Beko den kan apo dek urang rumah den ko. Kalau ndak bao pitih, Maik pulang baa, Cek, kiro-kiro? Nyo gas lah den, yo. Lah, awak puji-puji tadi kawan-kawan elok sagalo macam. Di ambo kini ko solusi ado, Maik. Ambo kan ko babali tu ko. Ko maha bali, dah. Susu, kopi, campuran. Ambo jua 8.000 je tiap. Tapi dia batamu kamari mah. Ya, saya dengar, jadi kalau tigo kali lapan, 24. 24. Amaik tigo kali tujuh, 21. Ya. Berarti Amaik nambah 3.000 lai. Ah, ya, nambah Amaik 3.000. Selain iko se di bawah rumah lah, kaca, kito bayar 3.000 lah. Ati ko, Bang? Kalau Amaik jo bini Amaik, ambo jo bini ambo, Bang. Ya, tu cakak lah jo bini, ya. Eh, kawan, payah sia bakawan, ya. Ah, tunggu lu, Maik. Baa 3.000 tu, Bang? 3.000 ko, Bang, Maik? Eh, itu cito lai. Minum tu makan tu. Apa lah, apa ya? Ustaz, Ustaz, samba lah dulu. Alah, alhamdulillah, alhamdulillah. Iko lah banyak samba. Lah banyak lah, kawan. Dulu, dulu, Pak, dulu, Pak. Yalah, yalah. Ya, makan, makan. Apa, Pak? Kateh dah contoh, ha, bali anu tahu. Sabanta. Ndak, ndak, nyo manga tu. Tunggu, tunggu dulu. Ndak ado paralu, ndak ado paralu. Ndak. Kalau dia bini apa dia? Ustaz, santai, Ustaz. Pai rokok, sudah makan ko, nak rokok ko, kalau ko ada santai. Ah, jadi, makan dulu, Mak. Ndak, dia lu, sebelum rokok, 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 nah, dosa. Santai, santai. Alah, ya, alah, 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 Pak, lai. Apalah, Ustaz? Iyo. Ah, sudah lah makan. Samba ado nasi, aia je lah, Mak. Astagfirullah. Kalau nasi, aia kok tu makanan. Astagfirullah. Lupo manakan, sangko lah iduik yo magic ko tadi. Lah lagi ngaji kan. Malu ni ndak, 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 nyo ko sabar, basar. Ah, sabar lah penting. Sabar ni nah. Kok ragu Amaik cari si dukun nan lain? Ndak. Awak tagak di Spanyol. Baa caro aka guru, nan Spanyol ko harus manang. Aden ndak nio den, Argentina tu, Messi, ambo sagalo macam do nan tu lo. Pokok Spanyol manang. Argentina singkir. Singkirkan. Singkirkan. Itu agak rumik mah. Banyak bahan nan ka dicari. Ha, kan? Ha, iyo, iyo. Manang kan? Manang, ya. Spontan. Limo Amaik kanai. Ndak bisa kurang, Guru. Ado bana kopi ndak ka taminum, kopi wak bitu sia. Jadi, tolong saketek Guru, nan, Ambo cubo, ambo cubo. Oh, ujuang tunjuak saketek. Katiko bola sadang main nyo arak dek urang Spanyol beko, bituan ah. Oh, bituan. Ah. Ah, bak mangaranyam ah. Iyo, kan? Ah. Gitu. Bituan dari jauah ah. Dikarajo samo awak. Pokoknyo singkirkan Argentina. Ya. Ya, ya. Inyo bana di muko. Inyo bana di kono, itu ko dapek itu bana, Guru, ah. Dapek iyo. Asa balarinyo, kancang. Tibo muko. Tibo muko. Itu encak. Tapi kini keadaannyo lari 100 lu. 100, oh, itu dapek 180 lah. Lari nah. Iyo, lari ya. Alih bisa, Guru. Dinamo wak mainan. Dinamo, namo, ya. Inyo magolan mah. Iyo, itu ko dapek, iyo, inyo sorang magolan tadi, Guru, ah. Mambayang, Pak, mambayang, ah. Iyo, mambayang, iyo, inyo magolan. Iyo. Lasah. Alah. 600. Lasah Argentina. 600. 6 juta kalau lasah tu, lasah Argentina. Memang dia 600, kan ya. Tahu apa, nampak dapek ambo tinjau tadi. Lai, lai, lai. Ah, aku tarimo dulu lah. Ya, ambo tarimo. Ya, jan bantuak patang, Guru. Indak. Maju, itulah pasti tu mah. Nampak di Guru, Pak. Ya. Permisi dulu, Guru. Jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ambo sandiri penggemar bola lo tu mah. Kuah. Ndak tahu deh nyo ambo fan Ronaldo deh. Ambo nian Messi tu ndak manang. Wah, Ronaldo ko Piala Eropa nyo pacik ko. Messi ma pernah macik Piala Eropa. Alhamdulillah, Maik, ya. Cet, bakapai ka murah? Ndak, mukasuiknyo awak lai diberi kesehatan di Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai kini Amaik masih dalam keadaan sehat, lai, lai, alhamdulillah. Sehingga awak bakumpul di siko. Agak ragu, agak ragu ambo kecek dah. Iyo. Bagus itu. Bantuak urang ka pai. Ndak ka pai doh. Bantuak batinggalah, bapailah. Alhamdulillah, ko mukasuik awak diberi kesehatan sehingga awak dapek bakumpul di siko. Oh, iya. Ah, dalam rangka apo dak, Cep? Dalam rangka. Alah, alah. Alah, lupo lah 5 tahun si Kinci tu. Kinci tu 5 tahun? Kinci tu lah 5 tahun. Alhamdulillah. Daguak kopi tadi itu tu mah. Jadi kok lupo adang ulang tahun Kinci tuo. Lecet lah tahu jak dulu. Alah, awak ni tadi sajak dulu indak. Di Kinci tuo. Mau bacatat tanggalnyo di rumah. Oh lah, bacatat juo. Dah 5 tahun Kinci tuo ulang tahun kini mah. Oh, betul. Itu mah tahu lecet di rumah. Ah, iya. Nah, jadi syukur alhamdulillah lah, lah 5 tahun lah bamacam suka duka awak dalam menjalani kegiatan-kegiatan, aktivitas seni komedi nan awak jalani salamo ko dangan banyak suka duka. Baik. Suka, ondeh, Cek, duka, bamacam, Cek, bamacam. Ujan, kapalo jadi kaki, kaki jadi kapalo. Iyo. Iyo, contoh macam tu, awak ndak gilo, jadi urang gilo. Satahun, 2 tahun, 3 tahun, dek pai syuting di channel Kinci Tuo ko, ah. Iyo. Iko kopi sagaleh, balimo maminum memang. Oh, waktu dari merintis. Berarti maju lah tu. Maju lah tu. Waktu merintis. Pernah takana awak syuting di Batu Busuk. Iyo, iyo, buek nasi, Wak. Iyo, buek nasi, iyo. Ah, itu bana, Maman. Iyo, iyo, iyo. Merintis waktu itu, merintis. Jadi, nan paralu bana, dang, ndak awak ndak mambuek nasi, bukan awak pai syuting, ndak, nan paralu bana, nai nawaitu awak mambangun komedi ko. Komedi. Rasa kebersamaan. Ah, raso kebersamaan. Kebersamaan. Kan sosial tu nyo. Sosial, sosial. Salamo 3 tahun awak sosial lah. Iyo, iyo, iyo. Iyo, bamacam suka duka urang mah, urang kadang-kadang ka madang, ka pai baralek jo urang rumah. Tapi awak janji syuting, ah, tingga ajo pai baralek tu. Ah, gitu nah. Tapi ado lo dampaknyo, Cek, kebaikannyo. Iyo. Urang cegak takana dek Cek, urang ko sakik sakian lamo sakian tahun. Tapi dengan mancaliak kegiatan-kegiatan Kinci Tuo, sahinggo taubeknyo, ilangnyo raso sakiknyo, cegaknyo. Yo, itulah dah, insya Allah, awak kini ko lah, ba namo tu, bulan ka bulan, lai lah agak ado sakik, takah ambo kini ko dah. Iyo, iyo. Lai lah agak bapitih lu kini kan. Samo, Pak Cek. Yo. Patang siang dak makan dah. Maksudnyo bapitih-pitih dalam penghasilan Kinci Tuo, Cek. Iyo, penghasilan Kinci Tuo. Alhamdulillah, kalau Kinci Tuo. Awak rumah bakredit tu mah. Kini ndak bayia dah. Ndak bayia dah. Alhamdulillah memang iyo. Kinci Tuo se lah pakai oto operasional. Iyo. Hah? Ado oto-oto putih. Oto putih. Itu oto operasional Kinci Tuo. Oto operasional, yo. Itu kan oto grup basamo. Iyo, grup basamo. Ah, insya Allah awak lah pakai itu. Kama awak syuting kini lah pakai oto. Ah, cuma nan awak pribadi, awak pribadi kini ko danga kehidupan awak lah berubah lo. Lah berubah. Lai, lai lah. Lah berubah. Biaso makan tigo kali sahari, kini alhamdulillah duo kali lai. Itu lah kecek. Yo, hitam ini putih. Iyo. Itulah suka duka awak, nah. Suka-suka. Yo, banyak. Awak ndak gilo, babuek jadi gilo. Iyo. Iyo. Awak ndak toke jawi, jadi toke jawi. Iyo. Nan tapijak cirik jawi lai lo, kan? Iyo. Nan tacirik lah banda. Syuting di kandang jawi. Oh, nan tacirik lah banda, timpok lah. Timpok di sarok, iyo. Nah, itu suka duka awak di menjalani fungsi itu, kan. Tapi alhamdulillah, tujuan awak kini kan menghibur. Ah, tapi sayang aja, dah awak bagadang ati baulang tahun, apa kain tak tibo tu. Iyo, itulah. Iyo, iyo, iyo. Kabanyo barasaki lu kini sajak masuak jo Kinci Tuo tu. Iyo, kadang makan, kadang ndak, kan. Betul, iyo, kini. Iyo, makasuiknyo sakik. Iyo. Agak damam. Iyo. Agak damam. Agak melo saro. Tapi basamo-samo ni awak sihat-sihat je lah. Sihat-sihat. Tapi ndak, tapi nan sabananyo inyo ndak sapo itu doh. Inyo kabanyo cucu minantu, inyo tagak kalah malam ko nak. Cucu minantu. Jadi ndak bisa hadir. Iyo, iyo. Jadi kini ko awak mawakili. Adang salamo di Kinci Tuo ko lah bagaji ka bulan ka bulan, kiro-kiro apo dapek anu gadang ini? Oh, apo yang bisa. Nan dapek dek Adang. Alhamdulillah, penghasilan Kinci Tuo lai mambantu yo, Cek. Lah, kadang bulan puaso, patang ko mah, Cek, sabulan panuah tu ambo ndak makan-makan. Bulan puaso, tang. Iyo. Ah, jam 6 makan sakali sahari. Jam 6, tu ko kadang malam tu subuah tu nak makan itu lah. Oh, betul. Berarti lah banyak berkembang di Kinci Tuo. Lah banyak, nah. Ah, tu kini dah. Patang ko lai maju taruih. Iyo. Oh, dulu bali Fortuner. Ah, oh, bali, bajua. Fortuner, bajua, bajua, batuka. Jua tuka? Oh, batuka pun tukir. Oh, Fortuner babali bajua? Jua batuka pun tukir, kan oto terakhir. Berarti tambah kurang mah. Oh, sabalun tu, iyo kan Fortuner, Fortuner. Ah, sabalun tu Soluna. Oh, sedan Soluna ko. Sedan Soluna tu bajua, bajua, baganti Solusi bae. Oh, bajua sedan tu Solusi. Oh, Solusi ganti, yo. Berarti lai ado kamajuan. Lai ado kamajuan. Cuma yang penting awak niat awak kan mahibur dunsanak awak banyak ko. Iyo, iyo. Tapi alhamdulillah, sayang se nak. Tapi bulan ka bulan ndak lah ado pangana awak ka sinan, nak, yo. Baa supayo awak akting, baa supayo akses turun tu di. Awak lah barasil, awak lah barasil. Yo, awak kadang kan dapek pitih ka 3 juta, sadang ka Ambiak paskot ka 300 lah, nah. Iya, itu kan namanya efisiensi. Efisiensi. Itu kan manajemen, manajemen perusahaan. Oh. Walaupun banyak hasilnyo, kan dibagi saketek dulu, dicicipi dulu gitu. Oh, iya. Dan banyak. Amaik, Amaik tanyo cubo salamo 5 tahun ko ado dapek-dapek dah, Maik? Oh, Honda baru, patang kan, oh, patamo tu, rumah. Dari yang si kecil, kiro lah tajual rumah tadi. Dah jual. Dek dalam lagi kecil. Kini Honda lo bali mah. Honda bali dia. Ah, bacicil. Dek tunggu pitih takah iko ko, dek kecil tu. Walaupun nyo ndak bisa bali kontan, tapi tetap nyo mancicil. Ya. Aduh, alhamdulillah. Yo, ndak bisa bali kontan lah, bali cash lah. Ayo, kok dapek yo begitu, cash kan habis. Ndak bisa kontan. Ndak bisa kontan tu, itu cash. Insya Allah lah, insya Allah. Oh, betul. Tapi dicaliak-caliak, Dang, pen Kinci Tuo ko urang nan iko-iko lo, Dang. Banyak basobok di jalan mah. Ya. Pen banyak nan urang, Pak. Iyo, rato-rato urang, rato-rato urang. Ya. Indak urang iko. Salabian urang sajo. Nan ma nan urang? Waktu bakorban, ini urang tu. Waktu bakorban, urang tu. Tidak itu. Yo, alhamdulillah lah, Dang, dari pen dunsanak-dunsanak awak untuk channel Kinci Tuo ko, sebab ado yang mananyo, Dang, Kinci Tuo iko dengan cerita, ide cerita yang bagus. Ah, iyo, iyo, betul, betul, betul. Eh, banyak kru-kru, pembantu, peran pembantu, Dang, Inces, Iyo, Inces. Ripa, Andrew, Idam Tangek, bahkan Yusmar. Oh, Idam Tangek tu lah bahkan ado yang almarhum. Iyo, Idam, Idam. Idam Tangek. Lah meninggal Idam Tangek. Kan baduo, Gek Uliang. Ayo, Gek Uliang, Gek Uliang, tukang saluang, ya. Tukang saluang, tukang saluang, ya. Namo si pemain Kinci Tuo. Bisuak, bisuak entah Amaik, bisuak si lain, entah Lecet. Iya. Entah mano dulu, entah awak, entah KN terakhir. Prediksi urang KN terakhir. Iya. Baik, ko lu, iya. Nyo mudo jatuah, kalapo jatuah, tu. Iya. Nan tuo jatuah, nan mudo jatuah, kan itu. Iya, soalnyo kalau nyo ka pai dulu, mungkin dulu, sebab zaman parang PRRI tu lah sato. Lah sato, nah. Iya, anak pai dah. Mungkin nyo tarakhir, nah. Tarakhir, mungkin ko lu. Tapi itulah, Cet, mudah-mudahan banyaklah suka duka di Kinci Tuo. Kalau 5 tahun, lah 5 tahun lah kini ko, ah. Yo banyak suka duka. Awak ko syuting, sadang syuting hari ujan. Iya, iya, iya. Ah, sadang syuting mano ko, sadang asik syuting ko bunyi. Ko dapek, ah. Pernah kai awak sadang syuting, ah, bawa katan. Iya, iya, iya. Pakai anu mah, goreng pisang. Pakai kuitansi tu. Ini kawan mana? Ini kawan. Ndak, ko dapek urang manonton ko, jan lupo nyo, jan sekadar manonton, eh. Dapek nyo Yo, kito lah, Dang, kalau sanak-sanak awak nan pen-pen awak, kadang nyo lupo. Iyo, lupo nyo sekadar manonton tu kan. Terpesona se dek mandanga Kinci Tuo. Ah, lupo nyo mah. Subscribe. Iyo, ko dapek kan dunsanak awak, ko sado nak yang manonton Kinci Tuo. Ado mau subscribe. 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 Jadi nyo lupo, tolong minta tolong awak nak dunsanak ko yang fan-fan awak untuk men-subscribe di Kinci Tuo, channel Kinci Tuo. Iya. Mudah-mudahan makin bertambah jam tontonan awak. Iya, iya. Iya, iya, iya. Sangat membantu untuk awak. Ambo sini, Dang, ambo lah menikmati baa rasonyo kini ko kan 3 tahun wak lalang buana dek syuting. Betul, 2 tahun tarakhir ko memang lah ambo nikmati bana. Ya, untuang. Insya Allah lai ado rasaki kini. Ah, nah, untuang anu tu. Ah, tabali dek. Oh, produser. Patang ko Banunda bali ciek mah. Derry. Salang tu 50 lo. Untuang si Derry, si Jen lai punyo ati nan tabah, nyo tahu bisa menghadapi urang tuo-tuo. Iya, iya. Karano kalau satik, Amaik sakik, ka syuting ko, KN sakik. Iya. Ah, so itulah. Iya. Sangat mangarati deh nyo, nyo paham. Lah banyak pangalaman. Kadang-kadang awak ka syuting kan, Dang. Ah, urang kameramen ko. Kamera. Action. Action. Ah, mano ku kamera ko? Ah, baru apo? Tripod ko basamek. Nyo patah, patah ciek. Iya. Tapi insya Allah kini lah baru. Ah, baru apo baru tu? Ah, samek eh bali. Oh, berarti samek ini? Samek, samek. Tripod dia masih tu. Ah, samek eh bali baru. Berarti baru. Eh, tapi lah pek-pek kaba, insya Allah nyo, apo, diri ko nyo lai dakek jo Pak Rahmat Soleh. Ah, kalau nyo bantu dek Pak Rahmat Soleh nanti. Ya, alhamdulillah kalau soal si anu nyo bantu yo nanti yo, Madang. Ado cerita mah. Ado dunsanak awak yang, Yo, petang, alhamdulillah, petang kalau nyo bantu lo awak saketek mah, Roni Indra. Roni Indra. Oh, Roni Indra, ya, ya. Adiak-adiak awak tu mah. Jadi, mudah-mudahan untuk ke depannyo Kinci Tuo ko lebih maju nak, Dang. Iya, diperbanyak. Di rencana Adang untuk bisuak-bisuak ko, rencana Adang ni. Oh, kalau rencana awak kan gini, mudah-mudahan doa awak basamo gitu kan, untuk kemajuan Kinci Tuo. Ya. Mudah-mudahan si Jen, kameramen diberi kesehatan untuk selalu bisa menghadiri atau Ujan labek nanyo tibo tu. Tibo. Itulah dari banyak lo lah waktu yang ndak, sekali lagi nyo ndak dinas bisa pai gitu lah. Ya. Itulah mukasuiknyo personil awak. Dia nak mau tanyo mukasuiknyo kan, untuk ke depan. Ayo ke depannyo Kinci Tuo ko, rencana Adang. Kalau untuk ke depannyo, yo berarti maju, Mai. Maju. Maju, maju untuk ke depan tu maju. Ko dapek awak, kalau ka ingin kemajuan, kalau ka muko awak, bah? Ka muko ndak, Ka muko ndak mulo. Ndak mulo. Jarang urang ka muko. Emang ka depan. Misalnya, ka depan, maju nyo, maju. Urang banyak. Samo jo Mek, maksudnyo singkirkan, samo jo tu, Mak. Ah, iya, singkirkan. Singkirkan. Iya, singkirkan. Waalaikumsalam. Selamat ulang tahun dah, kecil tu. Alhamdulillah. Halo, dunsanak kasadonyo, di hari kini ko, hari ulang tahun Kinci Tuo nan ka-5 tahun. Semoga Kinci Tuo laris manis, jaya untuk ke depannyo. Semoga dunsanak subscribe lah Kinci Tuo Komedi. Selamat ulang tahun untuk Kinci Tuo. Jadi, oke, oke, manajer lo. Manajer lo, manajer lo, manajer. Sutradara.